Dyma ni yn yr Amffitheatr. Roedd milwyr y lleng yn dod o bob man o'r ymerodraeth ac roedden nhw'n disgwyl rhai pethau. Un o'r pethau oedd cael cyfle i eistedd ar feinciau pren o fewn Amffitheatr ac roedd lle fan hyn i lleng cyfan, 6,000 o filwyr. Y seddi gorau yn y tŷ, roedd o rhai bocs yn y canol draw fyna. Fydden ni hyd yn oed yn cael trwbl yn eistedd fyna. Ond os neb yna'n cymryd tocynnau heddi, felly awn draw i weld. Roedd yr Amffitheatr yn gallu cael ei ddefnyddio ar gyfer lle i marfer i'r milwyr. Cofiwch, mi roedd yna lle o dan y cae rygbi modern draw fyna hefyd. Ond fan hyn, mi roedd yn bosib cynnal adloniant cyffroes. Dewch i fi gael dangos i chi. Roedd un o'r seddi bocs yna yn uchel uwch fy mhen fan hyn, ac mi roedd y stafell yma yn agor allan i'r arena. Nawr, mae'r gair arena yn Lladin yn golygu tywod, a tywod oedd y llawr gorau ar gyfer ymladd gyda gladiators. Fe allai gladiatoriad wedi ymladd yn erbyn gladiatoriad eraill, neu'n erbyn anifeiliaid gwyllt. Roedd y stafell yma'n cael ei ddefnyddio i ddal anifeiliaid gwyllt cyn iddyn nhw'n cael ei rhyddhau i'r arena. Doedd ddim yn bosib cael gafel ar llew neu llewpart yn aml yn Ne Cymru. Ond mi roedd eirth yma, mi roedd bleiddiau a beiddau gwyllt. Ac os oedd yn achlysur arbennig iawn, roedd yn bosib mewnforio llew neu ddwy o'r ymerodraeth. Mae yna rhywbeth arall dwi'n moyn dangos i chi. Dewch yn gros ar Amffitheatr i'r ochr arall. Mae'r garreg yma, gyda ec arno fe, yn dangos i ni pa filwyr yn union adeiladodd yr rhan yma o'r mur. Ac mae'n atgoffa ni taw y fyddin gyfan adeiladodd y gair. Mae yna rhywbeth arall dwi'n moyn dangos i chi hefyd.